رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Dinimiz ilim ma'rifatning ustiga qurilgan din. Bizning otamiz Odam Safiyulloh alayhissalomning afzal bo'lgan vaqti bu ilm bilan afzal bo'lgan. G'alaba qilgan va izzat topgan, o'z davrini qurgan zamonni bu ilm ahli bilan, ilm bilan qurilgan. Endi shu davrda bu Allohning kalomi va Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga amal qilgan kishilar hatto xilofatlarni qurgan. Bütün qit'alarni birla davlat qurgan. Necha ming kilometr yo'ldan chegarasiz muloyiza holatlarni barpo qilgan. Hammasi nimalarimiz ilm ma'rifat. Shuning uchun ilm ma'rifat dinimizdan va bizdek bir mazlum millat xalqining izzatiga tub asos ilm ma'rifat. İlim ma'rifat otamiz Odam alayhissalomdan tortib bütün payg'ambarlar dunyoga qoldirib qo'ygan nimasi ilm ma'rifat. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam muborak hadislarda bayon qildi: "إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما ولا ولكن ورثوا العلم، فمن أخذ العلم فقد أخذ بحظ وافر." Men va mening oldindagi payg'ambarlar, ilgirgi payg'ambarlar shundoq tanga pullar meros qo'ymay, ilm ma'rifat meros qo'ydi. Shuningdek men Hazrati Muhammad alayhissalomga, ya'ni bundan keyin ilm ma'rifat meros qoldirdi. Shu menden qatqagan dunyo davlatni bo'ladi. Kelgusidagi ummatning istiqboliga ishlaydigan mol bo'ladi. Mening avlod oilamga oylik yillik xarajati bo'ladi. Ammo menden tortilib dunyoga tanga pullar ham miros qolmaydi. Shu ilgirgi payg'ambarlarning bu tanga pullar miros qolmadi. Bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning bu tanga pullar miros qolmadi. Nima qoldi bizga? Aziz ilm ma'rifat. Shu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam العلماء ورثة الأنبياء. العلماء ورثة الأنبياء. Alimler, ilim ehlileri peygamberlerin varisleri. Abdülkadir Damullah bu hadisini şerhlep bayan kıldı: أصحاب الحديث أصحاب النبي وإن لم يصحبوا نفسه أنفاسه صحيح. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin mübarek hadislerini öğrengen, hadislerini anlagan ve tanışan kişiler Peygamberimiz Aleyhisselam'ın nefesine hemrah olganlar. Gerçi ular Peygamber Aleyhisselam'ın zatı bilan qo'l erishib ko'risholmagan bo'lsa-mu, og'zidan chiqqan issiq nafas kurashgan. Shuning uchun Peygamber sallallohu alayhi vasallamning muborak hadislerini o'rgangan olimlar va shuni amal qilgan har bir jamoat va tinchigan kishilar Peygamberimiz Aleyhisselam'ın nefesleriga xuddi so'rinda o'tirib so'zlab bergan o'xshar. Shuning uchun ular zaten qo'l erishib kurashgan sahobalarga o'xshash bo'lsa, hökmən sahabe deyiladi. Hakikaten sahabe hem nefesini anlagan, hem qo'l erishib chiroyli bir navbat ko'rgan, imonini ko'rgan kishilar, bular sahabe kiramlar. Endi bizler zaman ahirde kalgan Müslümanlar Peygamberimiz Aleyhisselam'ın zatını göremiyoruz. Göremeyenden daha tatlı yüreklerimiz detme. Biz mi Peygamberimizin zamanı olgan bo'lsak, biz mi qancha holatli bir yaxshi komil mo'minlar bo'lib ketardik va Peygamberimiz Aleyhisselam'dan yaqin sahobalardan bo'lib, Qur'oni Karimda dalillangan, maqtangan kishilarning qatoridan bo'laylik. Endi quloq bo'lib, Allohning taqdiri bizni zamona bir dunyoga keldi. Shuning uchun biz Alloh azza va jallaning Bizga rahmat qilib Seyyidina Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın mübarek sünnetleri olan hadislerini üyengen ve anlayan kişiler hakikaten sahabe olmuşu hükmen sahabeye Abdülkadir Namallah seni şundan yaptı. Şunun için peygamberlerden ilim marifet miras alan alimler bu peygamberlerden hükmen miras olan evladının yolcusu. Allah Azze ve Celle merhiyet İnnemâ yahşellâhe min ibâdihil ulemâ. İlim ehlileri Allah Teala'nın korkunu ve bu korkan yardım oldukları kerimse ilim ehlileri. Şu ilimnin kanla ilimse ilmen nafi. Hem ilim var, hem ilim var, emel var. Menfeatlik ilim alan alimler Allah'tan korkulur. Kaçını kaçı ilmimizi ziyade olmazsa Allah Azze ve Celle'nin korkulu ve korkaçına layık. Allah Azze ve Celle bizlerge yukarıda ayet-i kerimede alimlerini veziklet başladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde İnnel melâikete leteze'u ecnihetaha rüzel li tâlibil ilmi. Şeksiz Allah'ın perişteleri ilim izlep kelime kılgan kişilerge kanatlarını septirdi. Bu şu sebepten ilim marifet dinimizde en güzel olan, en tatlı olan şunda halet ilim marifet. Endi ilim ehlidirken müminler kanda patiyar olmuş gerek. Mümin Müslümanlar ilim ehlidirler kanda muamele olmuş gerek. İlim zade şan şereflik olan peygamberimizden kaptalan şereflik ilim. İlimle tehlik ilim olmaçta bu ilimlerinin ehlileri perişler kanatlarını septirdiler ilim. Ve peygamberimizden miras alan ilim. Endi alimlerden kandan mesuliyeti ve halk cemaatten kandan mesuliyeti var. Kandan haletine ilişkiler. En evvel alimlerden uzunu ihdine sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin uygun. Hakiki ehl-i sünnet vel cemaat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyen aleyhim bis-sünneti vel cemaat sünneti çimşikollar cemaati çimşikollar diyen mübarek hadisine asasen hakiki kitabullah sünnet-i Resulullah'ın ruhunu yaşap şunun üzerine hakiki hayatını şunu boysundurup bu şunu bilen müteşte çim müstehkem tutan ulemalar menba sıratal müstakim tutan hak olan ulema. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste alemlerden en yaklısı kimlerse ulema olur. Şu halayıklı alimlerdir. En naçar eskisi kendisi yani alimlerdir. Çünkü alimler asla haliklerimizde azlar. Nurul alemden eskisi. Alimler hakkı çoksa nurul cemaat hakkı kurarlar. Bu bir peygamberin olduğu dünyada yıldızlar, uyançılık, ay olaktır. Yani şunun için alimler hakkın üstünü turuş için kitabullah, sünnet-i Resulullah çift asas olacak. Endi ehli ilmilerden üstün bizim tutkan hata ahvalı yüz biren dursa yüz birendir. Bu bizden nişanımız emez, dünyayı zikir kılgan ulema emez. Ezip ketkin onun peşte. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselam'ın mübarek hadislerine emel kıldırıp olmaydı. Peygamberimizin hadisleri güçlü gelmez. Kur'an'ları eskitmez, hadis Resulullah'ı eskitmez. Emel kılmakta diye emellerin mevcut güzel. Bu güçlü gelmez. Biz Peygamberin hayatının ardında Kitabullah'ın sizi kaplayalım, benim sünnetimle sizi koyup koydum. Ben Kitabullah'ın sünneti Resulullah'ı bizge Peygamberin yer kaldı. Bu ne çim tutan ulemalar demek. Bunda ulemalara Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de dedi. Ya eyyühellezine amenu etiullaha ve etiur Resulâ ve ulil emri minkum. Ey kadrilik şan şerefli müminler. Sıra Allah Azze ve Celle'ye buyursunlar. Allah'ın Resulü'nün sünnetlerine, hadislerine buyursunlar. Ve şunun kişileri buyursunlar. Yani ilim ehli olan alimlerine buyursunlar. Silahlı olan emirler bulsun, başlıklar bulsun, hem de şu alimlerin meslehetiler, alimlerin fermanından bağlılar, şiirin özgü. Bunun içinden İlim ehli degani ko'p sonli mufassirlar, ulul emri degani asos qilgan kim bo'lsa ilim ehli. Kitobulloh sunnat Rasulullohning ilmiga olim bo'lgan kishilarga itoat qilgan. Endi biz hozirgi davrda bizlar bir mazlum bo'lgan millatning o'ziga nisbatan biz o'zimizdan aksga baş Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hayatını qarab chiqishimiz lozim. Olimlarga qanday bo'lishimiz lozim. Olimlarga shuna qanday holatda erishib olimlarga bilsak, biz buni qaytishimiz lozim. Birinchidan sahabe kiramlarımızın Peygamberimiz Aleyhisselam'a itaat qilishda, mesela bir sahabe altın yüzükni o'zidan erkishni selavat. Altın yüzük selavatlarken Peygamberim bu altın yüzükni o'zi helika odamni o'zidan to'lqin kelib, ma harom deb tashlab. Helika sahabelerimiz bu yüzükni olib ketgan. Olib ketgandan keyin boshqalar aytdi, voy, bu yüzükni qo'lingga ilib, ayolingni yüzük qilmasan, ya uni unday qilib setib, pulisi inson bo'lmadi derdi. Peygamber qo'limdan kelib tashlayotgan yüzükni ikkinchi qo'limga olmayman. Çünkü Peygamber Aleyhisselam bunu şundan haramda qo'limdan kelib ben babam gelip bunu başka bir tarafta kızılsa ben qanday bunu koydum. Demek başında itaat demek. Yine şunundan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan emir fermanlarına itaat qilishda qanday vaqtda Peygamber Aleyhisselam chaqirsa, kecha ulandı, kunduz ulandı, qanday holatda itaat qilib va bo'ysunib qolg'achqa ilziz bo'ldi, ajr berdi. Hazreti Ömer bin Hattab radıyallahu anhu Beytül Makdis'te o'zini azab qilgan vaqtida bo'lmadi. Biz Allah Azze ve Celle'nin kelamı ve sünneti Resulullah bilen sahabe-i kiramlarının peygamberinin hayatını ilziz olduk. Meni şu Beytül Makdis'te o'zini azab qilishini kitabı sünnetten o'zini bo'lib emir qilgan kishilar bilan ya azab bo'ldi deb bayon qildi. Şunun için bu sahabe-i kiram, bu tabiilerin devrinde kemur bo'lishda eni shundan bildim ki ilim ehli bo'lgan kitabı sünnetga chin dilimizni eslab, chin dilimizni amal qilganlikdan ana shu sharaf va shu izzat bo'ldi. Endi yana bundan boshqa sahoba kiramlarni misol qilsak, İbn Abbas radhiyallohu anhu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın kichik qo'li bo'ldi. U o'zi kichik Peygamberden 10 yaş, 13 yaşında qolgan. Hayat vaqtida bu ilm olgan Peygamber dunyodan ketgandan boshqa sahobalardan ilm ilib, Zeyd ibn Sabit radhiyallohu anhudan ilm olgan. Zeyd ibn Sabit radhiyallohu anhu uyga bir ilm so'rdi. Ishkini uyga borganda ustozimning ishkini chekkan edep bo'ladi ishkini uyda bu so'g'isi kallasi qo'yib yotgan. Shu vaqtda qaynona qilib demirvatlar borgandan keyin Zeyd ibn Sabit radhiyallohu anhu ishga chiqdi. Chiqsa Abdullah Abbas radhiyallohu anhu burada. Voy Ali Resulullah sizlar. Seni degan chaqir o'ldirib hatto geldi demiş ishga chakchirdi. Biz olimlarimizni bizga ishni ittigilik demir chig'ida bu ishga tez ketib biadablik qilishni biz xohlamaymiz. Shuni ular Abdullah Abbas radhiyallohu anhu so'rgan masalalarga ilmini uyut bo'lgan ekan Zeyd ibn Sabit radhiyallohu anhu tuguzga minib manzur qilmoqdi. Talabga izon ko'zini tutib, ashulga ulug'ini izon ko'zini tutdi. Tutturibdi Hazreti Abdullah Abbas radhiyallohu anhu dedi Zeyd ibn Sabit qo'llarni chiqar. Qo'llarni chiqar debdi Abdullah Abbas radhiyallohu anhu qo'lini chiqarishdi. Ashyaga Zeyd ibn Sabit radhiyallohu anhu tuyib oldi. Biz Peygamberimizin cemaati ehli evladına mutlak qo'llarını yapışta buyurulgan. Mine Abdullah Abbas radhiyallohu anhu'dan yüzü kichik sahabe, Zeyd ibn Sabit ustazi, qo'lini qo'ydi. Zeyd ibn Sabit yüzü çok katta ustaz başqa Abdullah Abbas radhiyallohu anhu aqlini inson tutdi. Bu nimaga dalolat desa, mana olimlarning o'ziga shu vaqtda bo'lgan sahoba kiromlar bir bir yuzda ilmisi çok ya, bir ilmisi ziyod bo'lgan kishilarni o'ziga foyda hurmat qilgan, itoat qilgan, yeri shafqatli yashashgan, bir-biriga mehribon holatga holatga. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın bu şahsi bo'lgan bir hadisi var. Men lem yucilla kebirana ve lem yerham sagirana ve lem ye'rif hakka alimina. Her qanday odamki bizda emas, emas deydi. Cho'nglarga hurmat qilolmagan, o'zidan yek cho'ng bo'lgan ota-onalar, o'zidan yosh cho'ng bo'lgan qo'li qo'shnilarga va o'zidan kichik bo'lgan nariga ushlab bolalarga shafqat qilmagan bo'lsa va shuningdek har qanday ilm ahlidan haqqiyotini qilmagan bo'lsa, uning layoqatli hurmatini qilmagan bo'lsa, u odam bizdan emas. Bu nimani daraklar desa, cho'nglarga hurmat qilish, kichiklarni asrash, ilm ahlini qadrlash bizlarga loyiq turib, ulug' bo'lgan bir vazifa ekanligini bu hadis bildiradi. Endi ilm degani nima uchun bu shundoq qilishimiz tegishli? Biz nima uchun bu shundoq ilm ahlarini, kichiklarimizni, cho'nglarimizni hurmat qilgan holatda bo'lish bizning dinimizdan bir shuar. Nima sababdan bu shundoq bo'ldi desa, inson yemekka, ichmakka muhtoj. Har kuni taom yemsa, ichmasa bo'lmaydi. Buningdan bakroq nimaga muhtoj desa, ilmga muhtoj. İmam Ahmed Hanbel rahimehullah dedi ki, insan taomga bak muhtojmi, sharobga bak muhtojmi desa, hammadan ilmga muhtoj. İnsan degan onasidan tug'ilgan hamon shu insonning qo'liga biz islom ahli azon o'qiymiz. Buni bu şerh ezan o'qish uchun ajab sunnatni bilgan, shuni o'qiydigan ilm ahlini bilsa lazım. Uning ismini qo'yash, ismini to'g'ri xatoni arif, eng oxirgi ilmlarga vaqtlar qo'yib kafallab namozini o'qib, insonlik hurmati bilan, insonlik sharafi bilan taqdir qilish, buni ilmi kerak desa, olim ilm ahli kerak. Bizning hayotimizning avvalini ilm ahliga muhtoj, hayotimizning oxirisini ilm ahliga muhtoj. Men anlagan bir so'z bor. Ilm ahlini qanday qadri o'tsa, dinimizning tushib qolganligi haqida shu yaqin zamonda o'tgan bir o'rnak. Vatanimizda ardından ahli ilmlarning o'ziga jamoat xalq zich uyushib, ilm ahli bilan butun musulmonlar ittifoq bo'lib, birdek bo'lib, dinni kuchaygan, musulmonlarning tavfiq hidoyatini ham kuchaygan, diniy ibodatni eng kuchaygan zamonda qandoq qilib bularni tuslashtirib, kendini yondoğulu deganda, avval olimlarning domlalar, hazratlarning hocam degan ismlarini ip tashlash kerak. Falani domlalar deyip falani tutarlash kerak. Ikkinchidan bütün dükkanlarning rizqizga to'xtacım, bartacım deb yazılgan isimlardagi hacimlarni ip tashlash kerak. Her qanday odam bag'otning keyniga hacim, alalag'im, qarag'im, qarim degan ismlarni qo'ysa, ham buni ilm etish lozim. Muhimda bunun ismini chaqirgan har qanday yerda, har qanday vaqtda sharaf keltiradigan nadir bo'lib qolsa bir olsa, buni bilan bu ki bütün inomni tushadi, obro'yni tushadi, xalq buni hurmat qilmaydi, bir-biridan aloqasini uzadi, mush orqali bularni harakatni bo'lib degan. Aslında harekattan eptangandan keyin yani mümin Müslümanlar onun bunu bardoshlik qilib, texmi hiyla chiqib, yuzdan ilm ahlilariga haqiqatan muhabbat qilib, ahli ulamo jamoat iqtisodli kishili bo'ladi, fikr namratli kishili bo'ladi, mayli ba'zi bir kichik hidoyat topgan amaldor bo'ladi. Hammasi aslında dinimizni chin eslab, ahli ulamolar bilan birdek bir jasad, bir badandek bo'lib, o'zining ko'ngli, qalbi bilan ulug' islomiyatga xizmat qilib, dinning amallarini qiladigan ekan, buningga hech qanday yo'l kalmadi. Endi buni qanday qilish kerak deb hozirgi zulmni, hozirgi ig'ir bismillohni qilishni sabab mana bu shu. Shuning uchun bizning asli dinimizning chiqishi, shu ishi, qanot yeyishi nimaga bog'liq desa, har bir jamoatimiz o'zimizningki kalomlarni va o'zimizning payg'ambarimizning muborak hadislarini va shuningdek ahli ulamolarimizni muhabbat qilib qadrlasak, dinimiz aziz bo'lsa, buning o'ziga nisbatan bizning hamma ishlarimiz kengaydi, osonshiydi, g'alaba nusratlar keladi. Bu sababdan shaytonlar va dushmanlar buni yo'q qilsak, buni mag'lub bo'ladi deb bundoq o'ylaydi. Shu biz jamiyatning o'zida nurg'un o'zimizning ichidan chiqqan ba'zi bir tahlillar va ba'zi bir kommunistlar, ba'zi bir odamlar aqlda dinni so'kab bersa, Qur'onni so'kab bersa, sunnat rasullarni so'kab bersa, olimlarni so'kab bersa, hargiz qo'shilib qolmaydi unga. U butunlay buni so'kab berib, Onu gıybet kılıp, başını sokup bir maksat, Müslümanlarını parçaladı, alimlerin yüzünün cemaatine ağırlık, cemaat yüzünün kitabının ağırlık kılış, cemaat yüzünün hadislerinin ağırlık kılış. Hangisi birbirinin ağırlık perakende olsa, ağırlık kendimizde bizi yoğurtmayardan düşmanlarının suikastı. Çünkü her bir aydınlık ehli ilmilerinin yüzünden kemçillik yok emez, kemçillik bağlı olsa mı, Allah ehli kemçilikler bu iş mümkün. Eğer kemçilik olan varsa ahirette Allah cezalığını Allah ilmi var. Eğer bunun da kemçilik olsa üstü koyduğunu ehli ilmi var. Şu sebepten bir-birinin kemçiliğine ehli ilmi tüzçü verip, terbiye verip, çıraylık, nasihat, terbiye kısmını. Allah aşkına Kur'an'ı tınlagan, çıkırılık, bir gözle aldı Kur'an. Ağzı kişi yemez. Peygamberin hadisini yoldan açıp alan ve o Muhammed İsa'nın yüzünü kişi yemez. Ayından değil. Şunun da her türlü halet hepsini ihvalarını takat et. Bizden ilimlerden ilim ehlidir maraktır. Allah'tan kutlu sarsatman. Allah'tan ilim geliştirirken kâne yılan. Alimlerimizin cemaattan ayrılgan, cemaat alimlerimizin ayrılgan. Bu şunda haleti yaman siher, yaman millet. Bunun kendini kendine ermiş olmamız lazım. Biz kitab-ı sünneti kanday muhabbet qilgan bo'lsak, haqqoniy olimlarimizni shunday muhabbat qilishimiz lazım. Qiyomat kunida kimni kim do'sti shuni bilan birga qo'yib yeyadi bo'ladi. Shu har qanday odamni yuzdan imomini chaqiramiz deydi qiyomatda. Yuzdan imomini chaqiramiz degan kimning keyinga erishib qolgan bo'lsa, shuni bilan birga chaqirib, shu bosh imomi jannatga olsa jannatga, jahannamga jahannamga birga bo'ladi. O erishgan, bola erishgan, qo'ydan Alloh qolganmiz dedi. Şu sebepten biz özümüzden ki yol başçılarımızda, baş Peygamberimiz Aleyhisselam'ın oğlu bir ispatlar olmaz, yol başçılarımızda özümüzden hayatına hakikaten erişim olsa, bizim vallahi yolumuz sıratal müstakim olsa, hata konuda alimlerimizi suraş lazım. Ha, meseleleri surak bilişimiz lazım, surak bilişimiz lazım. Ha, şunu boşaç, bu şunda çiftlerine göster Allah kendisine, bizde zulüm kılgan milletini gizler ve şereflerini ümit kılır. Allah'ın çok ümidini temeli kesmez lazım. Allah'ın çok ümidini lazım. Allah Teala çok sebeplerden yaşındırdı, kirişçatlıklarımızı emel yaşındırdı, hareketlerimizi emel yaşındırdı, davalarımızı emel yaşındırdı, dualarımızı emel yaşındırdı. Onun vakti mümkün. Malum vakti bu. Şunun için Allah Azze ve Celle'nin ön tarafta var. Biz ön tarafta bastık, huzurumuzun kul dikilişi çalışmakta kılıp, bugün de bu ekranda Allah'ın katlı iltica kılsak, katlı yol versek, özümüzün hayatını Kitabullah, Sünnet-i Resulullah'ın ruhunu başlasa, muşun da halet olsak, çok Allah'ın rahmeti, Allah'ın izzeti, ilgili kerkenler bizi gibi gelişti, ümit kılır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا